Zordi, sa va ataké in kari, kari koman ? Krevèt, oubien kamaron, ninport, krevèt plito, oubien gro krevèt. Avèk dé zèf. Zot va oir. Lé bon, zot i suiv amoin. Kanal Austral lé mazistral. Bonjour tout le monde, bonjour Kanal Austral, bonjour tous les personnes qui regardent Kanal Austral. Alor la, mi néna mon kamaron la. Kamaron trankil, la, tu vois. Très joli. Kamaron. Voilà lé zafèr. Apré, dé zèf. Dé zèf, é mi sava, ma fé bouyi dé zèf, é mi sa tir la kok. Ah, mi dékok ali. Dékok ali trankil. Apré, mi ramas, in. La. Ma dékok lé zèf dovan zot. J'ai décoqué les œufs devant vous. La tir la po isi dé zèf. Ah bon. Bon, mé apré ma rézèrvé, a été la, in. Ma fé mont azot. Voilà les œufs. Rézèrvé. Koup ali an dé, tu vois. Koup lé zèf an dé. Ay, fé mal, fé mal, koup sa, in. Voilà lé zafèr la. Apré, koup ali pou galamous. La. Apré, ma la prépar du pèrsi. Du pèrsi, de la tomat, du tin, in pé de tin. Apré, ou néna, ladan, ou néna lay, zinzanm, piman. Lay, zinzanm é du piman. Apré, ou néna safran. Ou néna le sèl. Ou néna de luil. É ou néna lé zoignon. Alor, zafèr. É la, marmit la pou shofé. É mi sava mèt de luil dedan. In ti rosèt ke Bébé la di amoin fé sa. Mi fé. Apré, ma gingn in kiyèr avèk in kamarad. In kiyèr avèk Eddy. Eddy Waro. La di amoin in kiyèr. La di, in, pran pa kiyèr plastik, in, a pou kado. La di amoin kiyèr, ma pran, mi di, mi sa fé kui avèk zordi. Voilà, mi fé revenir lé kamaron in pé. Eddy, Eddy, gard ton kiyèr. É, an fransé i di, an fransé i di, j'ai donné ma cuillère. É an kréol i di, ma donn mon kiyèr. Azot, répèt pa sa, azot, in. Bon. Voilà. Le bann kamaron la fini bien doré, fini bien roz, tu vois. Sa mèt zoignon. Mi mèt zoignon dedan, mèt zoignon. Zoignon. Voilà. La, mi lès ali bien, mi lès lé zoignon bien travay, in. Voilà. Mi lès lé zoignon bien travay, mi lès ali bien fé son, rann son kolé, larg son lo, ni konm i fo, é apré, nou atak lézot zafèr. Lès ali ankor in pé. Ésplik pa zot. Le mariaz, bann gro krevèt koman, avèk dé zèf. Ésplik pa zot, mariaz dé zèf avèk krevèt. Hé, hé. Lès le tan, nou atann ankor in pé. Alor, La mi pas in ti bonjour, in ti big up Mami Charlette, konm dabitid, an promié. Apré, in ti big up a tout le moun ke mi koné, tout sak i rogard Kanal Austral. Big up azot, hein, zot i rogard Kanal Austral la. Big up azot. Ah bon, azot, sé le prinsipal. Sé zot ki koné, sé zot ki fé voyaz anou partou. É anou osi nou fé voyaz azot. É voilà, é nou ésanz. Sé bon, Kanal Austral, lé mazistral, Jean-Claude Coindin, big up aou. Ah bon, avèk lékip Kanal, hein. Toto, tout le pé, tout la bann. Christophe Christian, Shivaji. Ben voilà. É ben voilà. Ben voilà, Shivaji. Ah bon. Alor, mi tourn touzour lé zafèr in ti pé. La, mon zoignon i komans gingn, la, i sanz koulèr, tu vois. Mon zoignon i sanz koulèr dedan. Voilà. Pèrd pa le tan. Donk, tu vois, la koulèr la sanzé bien mèm, hein. É la, mi sava rodé bon bann lay, lo bann lay, lo bann piman, lo zinzanm. Sé trè fasil pou fé, hein. Voilà. Sé trè fasil a fèr. Azot mèm rogard koman i lé. Pa difisil. Sé in trik ke vit fé, bien fé. Voilà. La, mi sa rod in pé safran. Safran. Sé du safran. Anou, La Rényon, nou apèl sa safran, hein. Konmsa, li gingn in bon koulèr. La. Nou va mèt du sèl dedan. Nou va mèt in pé de sèl pou gingn le gou. Voilà. La. Mélanz ali in pé. Bès in ti grin de fé. Ou voi sa la ? Ou voi sa la ? Gard sa, gard la koulèr. La Rényon i voyaz, La Rényon sa partou. Ay la. La, kan li koman la. Mi va gingn mon tin. É mi va mon tomat. Les tomates vont partir dans la marmite. Alé, gout anou. Tchouk. Hein ? Lès tomat fé son tré dousman, dousman. La, mi bès le fé ankor. É mi kouv ali. Voilà, é mi kouv ali. In instan, mi rovien. Nanou Colibri, bonjour. Rima Louloute, bonjour. Marc Douanier, bonjour. Tout bann zartis La Rényon, bonjour. É sirtou, tout demoun la fine pas Kanal Austral. Big up azot. É zot i koné in afèr, Kanal Austral, a partir du 21 novembre, il sera dessus la box 400, sur la chaîne 410, la box Orange. Et il sera en France, sera dans les îles, Martinique, Guadeloupe, Guyane. Après, il sera un peu partout. Jean-Claude Coindin va bien expliquer azot tout sa la. É amoin, mi pas le relais. Azot i repas le relais pou bann kamarad. Bon, a partir du 21 novembre 2024, Kanal Austral lé branshé partou. Ah bon, nou lé la, nou. Épi sur YouTube osi, lé partou. É voilà, in instan, nou rovien. Voilà, voilà. In ti lantrak, in ti lintèrmèd mizikal, konm zot i koné koman mi fé. É mi sa oir si zot i trouv le morso. É zot i mèt dan komantèr, lé bon. Ékout sa. Ouais ! Ah bon, rod ali, mèt dan komantèr, lé bon. Kanal Austral, lé mazistral. Ouais, an louk in kou dan la marmit pou oir la réaksion dé tomat, dé zépis é tou. Dan le kari, mi koné pa koman i fo dir le kari, koman i apèl. Kamaron dé zèf, sevrèt dé zèf, mi koné pa. Alor, nou va oir. Azot apré donn le non. Hein, tomat i travay dousman, hein. La, i travay dousman. Ma bès le fé. J'ai baissé le feu. Mé mi di in pé an fransé, parske konm la Kanal Austral, sa partou dan le monn. A partir le 21. Oblizé koz in pé fransé, parske la plipar de ousa li sava, sé bann fransé, ouais. Alors, j'ai baissé le feu sur les camarons. Et puis, ben, je le laisse cuire encore un petit peu avant d'incorporer les œufs dedans. Avant de mettre des œufs dedans. Ah bon. Lès ankor in ti pé. Mi lès ankor 2 minit, apré mi mèt dé zèf, sé bon ? Ah, je laisse encore 2 minutes comme ça, et après je mets des œufs. Je mets les œufs. Ah bon. C'est ça. Et je couvre la marmite. On va regarder encore un petit coup la marmite la komansé dedan. On regarde la marmite komansé, voilà. C'est beau. C'est très joli. Ah oui, c'est joli, hein. C'est digne d'un repas de fin d'année, ça, hein. Oh, après tout, la fête, ça va arriver, là, dans même pas un mois. Il y aura 20 décembre, il y aura la Noël, il y aura plein de choses. Des anniversaires, des mariages et tout ça. Un bon petit cari, ça. Là, je vais mettre des œufs dedans. Je vais mettre les œufs. Alors, vous avez vu, les œufs, j'ai coupé en deux. Fais bouillir, je fais bouillir les œufs. Et j'ai coupé les œufs par moitié et je mets dedans. Doucement. Voilà. Je l'éparpille un peu partout. Voilà. Je tourne un petit peu, juste pour dire que les œufs se marient avec, voilà. Voilà. Et ben là, maintenant, je le laisse encore un petit peu mijoter, après c'est bon. Je reviens tout à l'heure. Clac, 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 clac. Maintenant, ça doit être bon, ça doit être parfait. Et là, mi sava regarder, on va regarder ensemble comment c'est déjà. On couvre, on découvre la marmite. Voilà. On couvre vite comme ça. Là, tu vois. Mélange ali un peu, je vais le mélanger. Voilà. Aïe là. C'est bon ? Joli, hein ? C'est joli, hein ? Fé gro plan ladan, la. Kanal Austral, lé mazistral. Kanal Austral, phénoménal. Dé zèf kamaron. Dé zèf kamaron, ouais ! Et maintenant, la touche finale. Tout Rényoné, gard sa zot i fé ali, hein ? Hein ? Et bien sûr, bien sûr, bien sûr, je remercie Bébé pour la recette. Bébé, il va se reconnaître. Et maintenant, le bouquet final. Regarde ça. Persil vert du jardin. Ah bon ? Eh, Kanal Austral, pa zoli sa ? J'éteins le feu. Je laisse les arômes bien partir partout dans ce joli cari. Et voilà nos affaires. Ah la la, lé zafèr. Voilà ce qui se passe quand on vient faire la cuisine. Quand on fait la cuisine, il faut montrer aux gens qu'est-ce qu'on sait faire. Et puis, ben, big up Kanal Austral, big up tout le monde. Kanal Austral, magistral. Dé zèf kamaron. Dé zèf kamaron. Dé zèf kamaron. Ouais. Bon appétit tout le monde. É sé sa, Annick va gouté. Yes, dovan zot. Voilà, sa pou Annick gouté. Annick, ala pou ou. Mi èspèr ou va trouv bon. Mèrsi. Atann in ti kou, atann in ti kou. Prézanté an... Prézanté an mod de... An intérésan. Dantèl. An dantèl. Alor, di amoin si ou retrouv le gou dé zèf é le gou le kamaron, si ou retrouv lé dé dedan. Sé in kari dé zèf, sa, alor ? Ouais. Dakor. Di amoin si ou trouv lé dé dedan. Atann, in. Normalman, ou devré retrouvé. Ah. Alor ? Pou de vré. Oui. Sé bon ? I resan la sos krevèt la, in pé, in. Ou resan ? Donk, in moun i pé fé. Oui. In ? Oui. I pas dan in bon meni, i pas. I pas. In ? Oui. Dan in bon meni koi ? Eh, ninport koi, in bon kari, sé in bon kari, sa. Oui. Néna kamaron, néna dé zèf, é néna kalori, néna tout la. Alor, lézami, kréol, La Rényon. Anou, La Rényon, nou som pa, nou, in. A la limit, mi manzré mèm ke lé zèf avèk le gou de krevèt. In ? Bonne dégustation à vous. Mèrsi. Sa, tu vois, Kanal Austral, lé magistral. Oua, si ou suiv Kanal Austral la, sa, ou pèrd rien. Rien, rien. Avèk Milien, i pèrd rien. Dé zèf kamaron, lé gars. Bébé, big up à vous. É big up Kanal Austral, big up Jean-Claude Coindin. In ? Ah, i gout le krevèt la. Ah. Kan mèm. Ah. Si ou fé in gro plan si Annick, lé bon, in ? Pa tro. Alé. Inpékab. Trè bon. Sir. Koman la pa gingn le tan fé in ti rougay mang avèk in grin ? Bin la, zis pou prézant azot le kari, in. Voilà le kari. Krevèt, dé zèf. É big up Kanal Austral, bon appétit tout le monde. É mi èspèr zot va fé la rosèt é zot va trouv bon. Alé, na artrouv. Bizou zot tout. Ah bon ? Ouais !